patron. Za io misy antondiagna hely. Kabaro. Sisy andeha hitady asa za io fa za. Hitady asa anao? Hitady asa. Tegna le tia asa za. Ia, takaiza na izy anao fa zay mitady mpiasa. Izy reniko baka hoe arôhogno zegny mizaha mpiasa zegny sao misy mifagnaraka aminaha zegny za avy atandray zay raha zegny fa za. Ia. Anao manao BPC? Tokony anaty tokony hely. Managna baka sa anao? Baka? Ia. Baka ino marikaramontsy raha angatanande zegny? Tokony managna baka satria zay boka mitady olo miasa tokony mba olo managna baka farafaratsy zay tsy mifidy baka. Zay baka anagnanao zegny azonao indesigny aty izy ka ohatra tegna le anagnanao marigny le raha de mba indesinao aty zegny izy mba zahanay zegny le baka anagnanao. De anao avake mba azoka dinihigny hoe tokony alaigny venao sa magnano akory. Fa anao koa fa managna baka malô tokony ho sûr fa ho tafidy mpiasa aminay akato. Ke zegny le raha. Ke izy koa ohatra misy mabaka de indesinao aty bakanao. Tsy ho fagnaraka aminazy zegny asa zegny. Iava za. Za do andeha hely malô vazaha fô karaha hitako tsy fagnaraka aminaha fô raha io. Ia vazaha. Iaro. Ia vazaha e. Pois manoro? Nehoko. Eze. Tanpa asa karo misy asa ono. Zaro hafton zay hitanao Kenagna akory fandehan gongna. maro garamidiny tsy miady aminaha tsy miady amin'ny forsetiny ranondro. Akory? I raha zegny mangataka baka zegny rô ny zegny fa tiako volagnina aminao. Mangataka baka? Ie baka raha Ke baka ino ma izy io? Tsy haiko ke mila izy baka zegny fô. Mila baka. Zegny rô anao koa oa zaka hevitao tsy miady aminaha. Tsy mifidy baka? Ie. Ia, azany tsy tiako miaraka anao malôha. Asakasikanao fa microphone zegny rô raha angatanjareo rô ny. Ya, ino azonay atao? Azafady. Zaho boka naregniregny tagny tamin'olo. Misy asa zegny atô. Ke ino raha ilaigna aminazy io zany amin'ny tany igny ke? Voligny le olo. Efa mila baka izy. Lôso zany tegna lay niezaka antsika amonjy tsika hitondry baka ordinateur fa na mesa patron tsy hitondriko baka nagnanjegny ty zany eky mitondra baka ndraiky ato. Lay tokony mitondriko nentiko avy tagny le baka. Ile baka nentiko avy tagny? Nentiko ndraiky izy ataoko le tsy de grave. Ity baka place ty patron. Navetrako baka ordinateur tsy tondrako patron.